Felly na, dim dafad sydd wedi ffrwydro. Dyma'r set Calan Gaeaf. Fan hyn, mae da ni addurniad nadolig, byddwn ni'n gweud, ond ni wedi stico beth yw e. Pumpkins yna fe. Fan hyn, mae da ni rhywun wedi marw ac anwyll. Fan hyn, actual pumpkins go iawn, ond ni'n darllen ffaith ar y wedyn o'r blaen. Mae 99% o pumpkins sy'n cael ei gwerthu ar gyfer Halloween. Na chi wastraff, maen nhw'n gwneud swp mor neis. Brosh fan hyn, rhag ond bod fi'n ei mes. Dim byd o werth la fan'na. Bach mwy o ddafad fan hyn. Rhywun wedi cael period leak fan hyn ar ei dwfen. Dyna sy'n gael yma. Bach o blew dail ar y lamp. Myrsen y gath fan hyn. Oh my gosh. Yn gwisgo rhyw fath o bondage necklace. Neis? Na gen i'n necklace lead. Ie. Mae'n ei hoffi y sens. Felly mae ci wedyn cath. Ci. A na fi. Dyma Myrsen fan hyn. Myrsen, ria.